Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá bóin, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor edde ar kessú Bangladecor hókumotor zimmadar ókkole Bandorbanor mazé beggín mili operation loiyé dé inor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehón ziín niki Arkanor bútore Rohingya koum ókkol asé, hítara becá-becí zulúm ottásarir mazé asé. Ar duniya thíyar torfóttun Bormar mazé fózzat ódde hínor hélaf kondem goilleyó military council e lagatar gorát asé. Arkanor mazé duwá koum asé dé hínoreyó mili zuli tákibolla buliyóre duniyaye dorhás goilleyó ziín Mog bagi ókkol asé hítara Bangali buli hoiyóre decóttun bair goríbolla kucíc gorér. Ar noniyolitó saádde héndilla abas tulitó saádde hítarare abas dobaibólla buliyóre, farar bútore dhor ókkol félaibolla buliyóre, Rohingya koum ókkolore dóri dóriyóre lizar goi, ar kessúre saái sitiyóre mari féledde, yíanoreyó dahá za. Héndilla ziyán niki Butidongor Rohingyar fara asé, híanor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun Rohingya koumore héndilla demonstration goijjós, en goijjós, añárar hélaf hoiyós, héndilla hoi hoiyóre ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya koumore mari féle, ziyán niki Sinnipiya buli hoiyóre Rohingyar fara asé, yíanor mazé Mog bagir torfóttun cút goronor zoriya uggúa Rohingya mori giyé goi dé híanore dahá giyé 4 tarík Epril 2024 or din házinna 8 bazi, zibá niki Rohingya mari félaiyé hítara tarár fúañijja ókkolor fúañti saát duanor mazé boiyóre endilla hotábattára hoódde héçe. Taráre endilla guli maronor zoriya ekzon moijjé ar zibá niki Ekram, Abul Foiyaz, Zokir Rahman hoóde hítara, ziyán niki Hábir Rahman hoóde hítar duanor mazé boiyóre saá hádde héçe fañs zon foijjonto Mog bagir terrorist ókkol aiyóre taráre endilla hámla goijjé. Ar Mog bagi ziín asé ítara muk bañdíyore aiyóre pistol loiyódda, súri loiyóre maijjé dé yíanoreyó hóbor faa giyé. Ar híinore arekbar tarár midiyar torfóttun ARSA ye maijjé dé buli hoiyóre endilla distribute ókkol gorér. Ar héndilla ARSA ye maijjé buli hoi Rohingya koumor hélaf dhoilla bodhoilla propaganda ókkol félaiyóre Rohingya koumore zulúm goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun rasta ókkol niyaladde yíanoreyó dahá za. Ziyán ódode Butidongor Ngaccí Thou Céyuwa Óuzur Rohingyar farar mazé ziín Mog bagir torfóttun dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya só zon foijjonto Rohingya hé durot mori giyé goi ar becá-becí zohóm ókkol háiye ar ziín niki zohóm háiye ítarare dhaktarhánar mazé bótti goijjé dé híanore dahá giyé. Ar ziín niki hé duror mazé direct farar mazé mori giyé goi dé hítara óilde ek lombor mazé Muhammod Saber, bafor nam Abu Taher, 30 bosór, baade Arofa, bafor nam Kasim, 28 bosór, baade Isalam, bafor nam Abdul Amin, 32 bosór, baade Rofika Nurul Amin, 50 bosór, ar endilla Saberor fua, uggúa gura fua, baade ódode Saberor fua ar uggúa 4 bosóijja, ar uggúa 5 bosóijja mori giyé goi dé ítarare endilla military ye maijjé buli hoileyó, farailla ókkole boyan diyé dé híin mutabek Mog bagir torfóttun saái sitiyóre maijjé. ar ziyán niki Ngaicce Town buli hoiyóre fara asé, yían Kamaya 350 dung, Théyingodda Kamaya 535 asé de, iínor dormiyani mare asé de, yíanolla buliyóre mazé maijja tará Mog bagir hámla mari foijje buli hoiyóre hoiyé, ar Mog bagiye fara fara zaiyóre endilla dhoilla bodhoilla zulum ottasari ókkol gorér, ar din Cokto Mimbiya asé de híinor mariyó zin Mog bagi ókkol asé hítara fara fara zaiyóre 10 zon, 15 zon héndilla héndilla Ruáingga ókkol Mog bagi mari diya foribó buli hoiyóre endilla domki ókkol der farattún. Ar zentará dibó hítarattú thiañ diya noforibó, zentará nodibó hítarattún Mog bagilla thiañ diya foribó, hána fina diya foribó buli hoiyóre farar mare domki ókkol der. Ar din niki farar zimmadar ókkol asé hítara añára di nofaijjóm, kiyólla hoilé ehón ham hozzo nái, lorai zoriya lori sori nofarir, e hálotor mare tuáñra dibolla añára rasta hoçé faiyum enggo ebar. Zin Mog bagi ókkol asé, ítara hoódde tuáñrar gór bisi faro, tuáñrattún zin cúna cáñdi asé, híin bisi faro, añáre diya foribó, añárattún Arkanoré arekbar bana forer, Arkan azad goijjá óiye gái, tuáñrattún añáráre hámaka diya foribó de, Arkan yían ammár cúdu añárálla no, tuáñra yó tákiba, tuáñrattú yó endilla kurbani diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé de híanoré dahá giya. Ar Butidongor mare diyan niki Kamaya 564 asé de yíanoré furafur goríyoré kobza gorí faijje buli hoiyóre Eprilor 5 tarikká Mog bagiye elan goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar Eprilor 1 tarikóttu lotiyóre din military council asé ítara meçittún, háwattún héndilla becá bicí hámla ókkol goríleyó gáñthi híanoré basai nofaré buli hoiyé, ar Mog bagir átot aigiyói buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ziyán Butidongor mare Kamaya 564 asé, yían dhoóñr ekkán military théying, yíanor mare endilla Butidongor agagurar endilla saman ókkol becá bicí endilla dhoóñr ekkán gáñthi yíanoré loi félai faijje, mani óilde Butidong guñçaré loi félaiyé. Ar ziyán niki Mongdur uttore Kincong gáñthi asé de yíanor mare yó aijja 6-7 din foijjonto yá hámla gorát asé de, yíano zettún fare ettún mare loi félaibó, lagatar ek din noóri Arkanor mare Mog bagir dá military dormiyanir mare lorai ókkol ór buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé de yíanor mare yó dahá za. Héndilla óile Arkanor Butidong, Ratidong, Mongdo iín odda Mog bagir átot zargói de yíanor mare dahá zar. Héndilla óile Ruáingga koumoré gulam banaibar tarár moksód ziyán asé yían aste aste fura ódde yíanoré dahá zar. Héndilla gulamottún aró ekkená gorí saf di fare de hé tobkare hásil goríbolla kessú Ruáingga ókkol Mog bagir mare golot de asé. Ar military ttún bol faibo fánlla héng goiyóre military mare yó kessú Ruáingga ókkol golot de yíanoré yó dahá za. Kintu hé Ruáingga híine nobuzédde, Moge faileyó zulum goríbo de, military faileyó zulum goríbo de. Kintu Ruáingga koumor uggúa alok thémor dhoba nái. Ruáingga koumor hefazoti entezam beggín mili zuliyóre goittó buli aijja ar zonor gulami gorá nofoittó, ar zonor lati há nofoittó, nizor kismotoré nize Allar hókum loiyóre banai faittó. Yíanolla Ruáingga ókkol ódode lagatar zulum háat táibo, añárattún tarár ódde zulum híin riport hoóat táibo. Yíanolla buliyóre Ruáingga koum sóiyi buzí ailé ek dinor bútore aibó, no aiyé de óite gile 10 bosór yó no aibó. E hazi niki Bangladecór ziyán niki Bandorbon asé, yíanor mare zibá uggúa niki Kuki koum asé, Kuki asé de hítara loiyódda Bangladecór military, RAB, police, BGB, DGFI, ítarar dormiyani mare endilla ehón mukabela ókkol beca beci soledde yíanoré yó dahá za. Ehá híinor babote hoódde óite gile zibá niki Kuki koum asé, ítara Bormar uggúa tháiyenta ar átiyar dóijje buli hoiyóre Bangladecóttu héndilla tháariyóre ziyán Bandorbon asé, híanottún tinnán foijjonto bengor mare tará daháti goijjé, daháti goijjé de héçe arekkán bengor manager asé de híbaré Kuki militari asé de hítara dóriyóre lizonor baade Bangladecór din niki DGFI, BGB, baade fulic, baade RAB, baade armi asé de ítara beggín milaiyóre uggúa operation aijja yó soler, goto hailla yó goríyóre, goto hailla ekku dine zibá bank manager dóri loi giyél goi, ibáre alga gorí ainné de yíanor yó dahá giyé. Ar Bandormorar mazé mamela óiye de hín tará 70 zon yáto 80 zon foijjonto zaiyóre ziyán Sonali Bank asé, Ruma Bank asé, híinor mazé goto mongolbare góliyóre bankore lut goríbolla kucíc goijjé, ar híanor mazé kessú kessú nakamiyab óiye, nakamiyab óileyó tará 17 lak 45, 70.45 lak foijjonto tará loi giyé goi buli hoiyóre hoiyé de híanoré dahá giyé, ar hítara furafur din niki thiañr thala asé, iínoré kúli nofaranor zoriya bankor manager zibá niki asé, ibáre dóri loi giyé goi. Baade 17 gondhár bútore endilla arekka dá bankor din niki branch ókkol asé, iínottúno thiañ foicá endilla hári daháti goríyoré loi giyé goi. Din niki bankor manager asé, híin kessú gondhár bútore endilla bicí bad din, zin niki zaga híinor fulic ókkol asé ar Kuki koum ókkol asé de ítarar dormiyanor mazé mukabela ónor baade RAB or torfottún hítararé alga gorí faijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar din niki KNF buli hoiyóre asé, hítarar torfottún iínor babote honó hoda juab diyé de nái, ar iínor tará tará lagatar mukabela solibó, ar ziyán niki Bandorbon asé, yían Bangladecór hókumotottún alga óibolla KNF hoóde híinor torfottún kucíc gorér, ar din niki Sitangor fara zaga asé de híinor mazé nize hókumot goríbolla buliyóre tará átiyar dóijje, ar Bangladecór hókumot loiyóre larái goríbo buli hoiyóre, zin niki Kuki Ceng Amyodaye Teu KNF asé, ítarar torfottún 2017 mazé banaiyé. Ar Bormar mazé fózzat ódde héndilla becá-becí baredde hálotor mazé e faáthi iín boniyóre aiccé. Ar Bangladecór mazé ódde iínor babote KNF or torfottún honó hoda endilla warning ó nodiyóre direct alok goríyoré héndilla kucíc gorédde híanolla buliyóre Bangladecór fulic, RAB, army, BGB ar DGFI zin niki asé, ítara uggúa operation solaibólla ziyán niki Thansi buli hoiyóre zaga asé, híinor mazé KNF or de dun group ókkol asé, ítarar kélaf sóuan foijjonto case file goijjé, bank robbery ó fúañti. Ehón zin hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara goto hailla lótiyóre operation cúru goijjé, ar hítarar manúic becá-becí mari félaiyé, ar zin niki Kuki Chin National Front ódda baade Bandorbonor mazé zin loiyóre tará ehón mukabela gorér, ar RAB ódda fulic zin asé hítara ódode operation ibár mazé cúru, ham goríbo, ar zin niki átiyar ókkol taráttu ammunition ókkol asé iínoré kobza goríbo, ar héçe asé de KNF baade Khandakar, baade Almoain zin niki asé, ítararé saf goríbolla operation ibá loiyé buli hoiyóre RAB or director or torfottún hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá Bangladecór hókumotor torfottún hoódde KNF or babote hókumotottún báfi zonnan zoruri óigiyoi goi, ehón thaim aigiyoi goi. Kiyólla hoilé ziyán Bandorbonor zaga asé, Hill Tract asé, yíanor mazé ze pablik asé, ítarar uore becá-becí dhor foida óigiyoi goi, bank or mazé attack goronor baade, ar zin niki security personnel ókkol asé, ítarar uore dá attack goijjé de yíanolla hókumote hoódde yíanor mazé hámaka báfi za foribó, ar zin regional armed group Kuki Chin National Front asé de ítararé añárar torfottún juab diyóre za foribó buli hoi Bangladecór hókumotor torfottún. Ar Bangladecór zibá niki Home Minister Asaduzzaman Khan asé, íba goto hailla ziyán niki Bandorbon asé, yíanot mari giyé, zaiyóre hókumotor ziín niki usol tokkar zimmadar ókkol Bandorbonor mari asé, itarar loiyóre dol óiyoré ziín niki Kuki koum asé, KNF asé de, itaráre saf goríbolla buliyóre order diyé. Ar Bangladecór hókumot nizam mari tái no faribó, endilla hálotor mari añára endilla átiyar dóriyoré dahati gorédde híin añára zominor mari honóttor mari kobul no goríyum buli hoiyóre endilla ziín Bangladecór security informer ókkol, security agency ókkol asé de hítarar loiyóre mille de híya endilla hoiyé, yáni hotá hoódde Bangladece endilla dahati ókkol inoré honótto bordac no goré, terrorist inoré saf gora foribó, zendilla gorí faro héndilla goríyoré tuáñra operation ibá cúru goró, inoré saf goró, ar decítte ziín asé itaráre hefazoti entezam do. Ar tará bicí hóraf crime ókkol goijjé, ar crime iín, ar ducmon iín, decór ducmon buli hoiyóre yó hoiyé, ar KNF hoóde hítara bank robbery gorónor baade yó tará átiyar ókkol ziín asé, iínoré dhákor decóttun ziín Esadolla Mog bagi asé, Mog bagir loi ful taalukat asé, ar Mizoramor mari ziín Indiyar óde Kuki koum asé, itarar loi yó taalukat, ar tará sairó dhagottún Arkanor edde milaiyóre ekkada dec banaibolla kucíc gorédde, héndilla yó hóbor mutabek dahá za. Ehá híinor baboti Bangladecór Foreign Minister Hasan Mahmud hoóde ibár torfóttun hoiyé de endilla criminal ziíne uniform fidiyóre, átiyar ókkol dóriyoré, ehón ziín niki hámla ókkol goijjé, iínoré tákito di no faribó, kiyólla hoilé héndilla tákito ói gilé decólla nuksani aibó, zendilla óibo goi, tarár loiyóre, tibilor mari boiyóre, hotá hoibolla añára doroza kúla raikkí buli hoi Bangladecór Foreign Ministeror torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar zibá niki Bandorbonor zila parishad chairman zibá niki Cócuela buli hoiyóre asé, híba loi edde KNF or member ókkol loiyóre endilla razinama óibolla taráttu lagedde ki, iínor babote hókumot loiyóre ehón mocora ókkol soler. Ar zibá niki Foreign Minister asé, íba hoódde KNF loiyóre añára loiyóre endilla mocora ókkol soler, ar zila híinor chairman ziín asé, ítara loiyóre endilla hotábattára soler, tarár demand ki híinor babote añára fúnir, ar híinoré endilla alliance gorír, kintu endilla hotá soledde thaimor mari ziín niki peace committee ókkol asé de ítarar hálotor mari tará hodún endilla ham goijjé de yían dhoóñr crime goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla KNF loiyóre dhákor decór ziín niki armed group ókkol asé, itarar loi taalukat asé né, en hoiyé bar, héçe juab diyé de, osúdi ziín niki zaga híinor mari táke de manúic hítara zodi peace committee ye hoóde héndilla mutabek manedde óite gilé ítara zodi mocora gorá foribó en hoiyóre zodi hoódde óite gilé hókumote pablikor híin fúnibo, ar zaga híanor babote pablike zendilla sá hé mutabek faisala goríbo, pablik ziín niki asé ítarar bálailla buli hoiyóre Foreign Ministeror torfóttun hoiyé. Yíanolla buliyóre añára endilla tarár torfóttun border hañsar mari endilla hámla goríbo de hían añára honóttor mari no báfi, ar tará alok óibolla terrorist group ziín niki asé, ítara oinno borderor maincór loiyóre taalukat asé né nái, hían añára saik gorát así buli hoiyóre hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ehá zibá niki Awami Ligor General Secretary Ubaidul Kader zibá niki asé, híbar torfóttuno ziín security advisor ókkol odda National Security Force ókkol asé de itarar loiyóre doroza bon mocora goijjé de héçe. Tarár loiyóre endilla peace talk goríbolla ar law and order ore kaim rakíbolla hás goríyóre Bandorbonor mari yían beca beci zoruri. Ar endilla ziín niki nuksani foóñsar iínoré zoldittú zoldi saf gora zouk buli hoiyóre hoiyé. Ar hítar torfóttun ziín niki fulic, RAB, Ansar member, baade BGB, baade DGFI asé de hítararé sáf goríyoré order diyé dé, iínoré sáf gorá zouk, ar Mizoramor ziyán niki border India loi Bangladec loi asé, iínoré security mozbut gorí diya zouk, ar iínor mabala hál gorá zouk buli hoiyóre endilla hoiyé dé, yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Bangladecor hókumot asé, ítara soktottú sokto endilla terrorismor hélaf action loibó buli hoiyóre hoiyé. Ar híinot ziín niki Kuki koum asé, ítara loi army, RAB, ziín Bangladecor enforcement ókkol asé, ítarar dormiyani mare ehón ehón beca beci mukabela ókkol soler. Ar ziín niki KNF asé, Kuki koum asé, ítarar fous 12,000or uore foijjonto Arkanor mare Chin Pyine todda Palawat hás goríyoré baade Arkanor oinno paáñr ókkolor mare héndilla tará loi ziín military council asé Bormar, ítara loi larái goríbolla Mog bagire, Chin Tayinda party asé dé ítararé modot gorónor zoriya tará ehón komzur, ar hítara Arkanoré azad gorónor baade uitará dó fúañti aiyóre ítarar zaga yíanoré azad goríbolla buliyóre, héndilla tarár moksód zibá asé, íba mare atikka ekká endilla mabala ónor zoriya Bangladecor hókumotor torfottún alert ói giyé goi. Ar hítararé ziín átiyar ókkol de feçar híin Indiyar héçaguttú yó de feçar, ar Bormar héçaguttú Mog bagi yó de feçar, ar ziín niki KNF asé hítararé KIA ziín asé ítarar torfottún training diyóre Bormar héçaguttún Bangladecor héçake de feçar, ar hítara héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar dóijje dé faáthi ókkol loiyóre taalukat beca beci asé buli hoiyóre yó héndilla Bangladecor hóbor ókkolor mare lekédde yíanoré dahá. Ar Mog bagi, KNF baade ziín niki asé, ítara Bandorbonor ziín Hill Tract asé, fara zaga asé, iínor mare arekbar hókumot goríbolla, ar Mogor buzá óilde ziín Sitangor zaga ókkol asé, híin ódode Mogor zaga, yíanolla Moge híinoré kobza gorí tarár koum zere zere táke zaga híinoré otonomi banaiyóre tará alok ókkol Arkan Naingendo tuthong goríbolla Mogor kucíc de híanor mare Bangladecolla buliyóre ehón national security lla beca beci hótora ódde yíanor babote yó intelligence report mutabek zana zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.